ከወራቶች ልቆ ያገኘው ደረጃ ታላቁ መምህር የእሳቱ ግርጃ ድልን አበሳሪ የሞላው ፈረጃ ረመዳን ረመዳን ወንጀል ማስወገጃ ረመዳን ረመዳን በንስሐ መስጃ ረመዳን ረመዳን ጠላት ማርበድበጃ በአላህ ረሕመት ተሞልቶ ተከቦ እዝነት ትሩፋቱን ያለ ቅጥ ደርቦ ረድኤት መሃርታን ከኋላው አጅቦ። Bismillahi Rahmaani Rahiim Ayirraddunna baxamaano Sidaami Muslim Media harunsaano baalunku Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatu Heedhinoyiwa Allaha keeri ikko'ne. Affinoyintenni gede koye Ramadaanu giddo Ramadaanunnita baxxitino SMM towaanyo yine ka'neentinni millinsayi keeshshinoommo, noohano ki'newa iillinshayi keeshshinoommo. Hakkuyi ledo amadaminohunni xa dange hee'noommohu Baarre buusi qarqartoraati. Badhee la'inannihu Baarre buusaati. Kawiidi Burraho, kawiidi Arbagoonaho yaate, Arbagoonu woradaati. Tee qixxaawonkenni baxxitino qixxaawo ki'newa shiqisha hasi'noommo. Hakkuno maati? Koye assinummo ziyaari giddo, Muslimoota babbaxxino woraddara giddo assinummo ziyaari giddo buunxummori, huwantummori maati? La'amiri maati? Noo qarrubba maati? Yaannoha la'ne ka'neentinni gumulateno koye qarrubbara xa hee'noommo yanna giddoonni tee hee'noommo yanna giddo hee'noommo deerrinni soorra dandiineemmori, assa dandiineemmori maati yaannoha ki'ne widira qolle ka'neentinni iillishateeti. Ikkino daafirano tee qixxaawonke jeefote geeshsha harunsitinanke gede ayirrinyunni koyinseemmo. Qixxaawo teera ledonke noo roduuwi Abdushekuri Abdulqaadir Affinoyiho, Muktaar Musxafa, Muhabba Huseeninna ani Altamu Tunsiisihu ledo'ne hee'noommo insha Allah na qarruyi jammarreemmo tee giddo buunxummo maati yaannohunniitina. Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatu. Wa'aleykum Assalaam Warahmatullahi Wabarakaatuh. Hayyakallah Sheekhana, yaw ziyaara assine hee'noommo, babbaxxewo woradda ha'nanni hee'noommo. Koye Ramadaanu towaanyonni calla ikkikkinni yaw ki'ne albaanni daawate pirogiraame babbaxxewo babbaxxewo hadhinanniti keeshshitinohuna hakkuyinnino amadaminohunni mitteenni hayi koye ziyaarinnino baxxinohunni afami qarrubba maati, muslimaho leeltanni noo qarrubba baxxinohunni sa'a hasiissanno yitinanniti mayi qarrubba no? Bismillahi Rahmaani Rahiim Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin wa sallillahumma wa sallim wa baarik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Baarakallahu fiikum. Noo qarrubba lainohunni konni albaanni noo gobbankera gobbate giddo lawishshaho wondo kawa ikkawo manni muslimu giddo jawa geeshsha gidda'ne keeshshinoommo da'wate addi addirichirana noo qarri giddonni la'nummoha ikkiro waannu coyinna waannu coyi muslimu mitto ikka hasiissawo. Muslimu mitto ikka hasiissawoti qara hajooti, umo hajooti. Hattee giddo muslimu jawu shiima ayirrise seejje, shiimu jawa ayirrise maahoyye yee hee'rawoti gattawo. Hakkii sa'uti gobbate noo ustaazooti woyim duaati mitto afoo ikke dagansa mittu ragira qole woshshatenni mitto afoo ikkatenni malansa amaale mimmitu ledo beeqqa hasiissawoti leeltawo. Hakkuyinni aansine berono mito mitowa marre ka'neentinni geerra ziyaarroommo manna xa'mineemmo woyte muslimaho albi musliminna xa noo muslimira hiittoo mayi badooshshi no yineemmo woyte hayi albi muslimi anjeno heedhuro rosuno hoogiro mimmitonsa cu'mire kae mimmitinsa ledo kawanna ka'a higaawoti no. Da'awansa mimmitu ledo ha'rawo, mimmito baxawo, mimmituyiwa ziyaara marawo. Xaa muslimira hatti dino. Hatti kayi foonqe abbiteenna muslimu duuchu garinni ku'u callawa no, ku'u mannu ledo noohunna callawa noohuno callawa noohu calla ikkasinni adda fultewo gerecho woyim adda fultewo gereewo gerecho yeedaala adhitawonte gede hakkuyi garinni godda'amaeti musliminke leellaahu yaanniiti hedo aanni keeshshehonkehu. Hatti kayinni qara hajooti. Tennera konni albirano noo hee'noommori towaanyotenni Ramadaana qara assatenni milli yinanni hee'noommoti tini gedensano ta'aakki gede hatto adda baino mancho marre ka'neentinni hasaawisa hasiissaanketa qummi asse sae baxeemmo. Layinkihunni wedellu hajooti. Wedellu yannankera diinete hajubba, diinete hasaawi wedellu ledo assinannihu gatino. Wedellu ledo hasaawa hasiissanno. Wedellaho xa diine ragi'raahu baalanka bayicho diinete hajo aanasi heedhanno yinenna diinete hajo ga'ara ragi'rawo yine ka'ne hendayihu wedellaho. Xa ninke lawishshaho xa gobbate ha'nayi hee'noommona ninkeno idimenkeno lexxitayi hadhawo. Albange ha'nayi hee'noommo. Duuchuri xaa gede mijjaawa hoogaranna injaa hoogankera dandaanno. Kayi badhe noo manna taketake woy riqiwaa manna afi'nummoha ikkiro hakku ga'a ninke riqiwe kae gobbate harawo manni, gobbate da'awa assawo manni, gobbate du'aatu hee'ra hasiissawo. Lawishshaho xa mitu manni Baale hige hare Qur'aana qara'e dayiha ikkiro yannate ledo amadisiisamino coyinni hare Qur'aana qara'e dayihu kawaa gate agurawo, kawaa gate agurawo woyte gobba lawe gatanni badhe higanniiti leellaahu. Diinete aaninni umisi badhe higanni lawishshaho daanno woyte lawishshaho baalunku xa Oromiyaho hare kae rose daa woyte lawishshaho mittu haqqi no corqinannihu hakkoye haqqa corqate aaninni baalunku badhe higeeti leellaahu baqqa dihasi'neemmo haraamaho yaanni daanno. Shiima geeshsha dayi gedensaanni hayi yaanno tini Egemmame agurawo. Egemmame agurawo baqqa wedellu ledo karsiisamawo koye noo manni ledo yaanno woyte karsiisameeti agure leellahu. Abzaanya roore Malgaani ragaxa Hagersalaamete, Ciroone, kuni Booni woradi akkawaawera roore anga mannu bakka e'e baeennaati fushshinanni gari umisi ayirrinohu. Konnira kayi wedellanke kakkayisa, wedellanke amaala, wedellinke yannasi Mafitewa dangeemmona, mafitewa dangeemmona qarrubballa. Ee, konne ikkino daafira qarru noohu gobbankera konneeti. Layinkihunni noo qarri du'aatu irko, du'aatu irko hasiissanno. Du'aataho irko dino lawishshaho xa du'aatu yannanke tini ayirritino yanna ikkitino daafira tiraspoorte hodhishshu uduunni yannate garinni kaffi yee leellanno, luphi yee leellanno. Konnira kayinni hodhishshu doogote da'watenni harate hodhishshu qarra ikkino daafira du'aatuno irko hasi'ranno. Lawishshaho da'wa assanno irko hasi'ranno. Mittu du'aatichi lawishshaho mittu ustaazichi khuxuba assanno bayicho umisi ilamino bayicho di''ikkino. Wolewii mareeti khuxuba assaahu, wolewii mareeti qaraasiisaahu. Hakko mare qaraasise hakkira mare khuxuba assate hatti doogote qarrinni mashaqqunni kainohunni agure ayiddesi gatanna mannu juma umosinni salaatikkinni Kuriuu qarrubba gatayi leellawo. Qarru jawu noonke gobbankera konne qarra kayi Maganu tirawonke gede Inshallah. Maganonke Lowo geya galanteemmo, addinta galanteemmo. Yaw kawii sainohu roduuwuno kayissawo wolu jajjabba qarrubbaati noohu Sidaami muslimira noo qarrubba kiirate lowo geeshsha batinyetena gattino qarrubba wossanaminoha roduuwitanna yannano daayitino daafiraati harunsina hee'noommohuna inshallah rodiinke Muktaari tee ziyaari giddo buuxamiri maati yaanno inshallah. Bismillah assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Konni ziyaara fullummo kawa qarruwa mala'nummo maa anfummo qawaaxxonna qarra yitaatera roore ha'nummo akkawaawera duucha akkawaabbara qarraati la'nanni keeshshinoommohu qarru muslimu aana woyim Sidaamu muslimi aana nooha hakkuno maati yinummoha ikkiro umihunni bero assinummo ziyaarera baxxewo baacho Woccabbo yinanniwa mittichisi hee'raama callisi hee're juma'a lame saate fafe ha're sagade hattonni taraawe sagadaawa hooge callasi ikkino daafira sinqesi adhe gale sagade higaawa la'noommo. Hakku mayi qarraati yaa tenne ikkitto yinummo saatera hayi mazigiidu hee'roomme'ero tenne akkawaawera wolu mannu jamu daannoenka mazigiidu hoogino daafiraati yaanno qarra kaaseyo. Beteley ninke Sidaamu qarqarto akkabaabbara mazigiidu anjenna mazigiidu minama hoogatenna kaa'lo ajjeyo daafira mazigiidu fafe fafe hee'ratenni hee'ri muslimi gamba yee sagada hoogate qarraati leellaahu umihunni. Laanki qarri wole kaeentinni hattono annuwa hooggiyo ooso batidhaa babbaxxino akkawaawera heedhaa Maganu ajali noo daafira wole akkawaawera la'nummoha ikkiro yataamoota yineenna tadaraajja'ne kaa'linayiri no. Ninke akkawaawera kayinni hakku yataamooti qarru aananna kaa'lansa hoogge qarru aana leeltayti afantannohu. Kuni laanki qarraati. Saakki qarri idimensa seedeyo woyim idimensa jawa ikkito amuwi woy annuwi oosonsa wole minate widira higgeenna callootinsa noo mino hakkuri wole minate higgu gedensaanni ane minate'yara woy ninke hee'noommowa higa hoogittoro ate diwaammeemmohe, ate dikaa'lineemmohe, ate diamande dudisiinseemmohe yitanna lowo qarri aana noohaati la'nanni Xaa geeshsha buunxanni keeshshinoommohuna konni togoo togoo qarrinna babbaxxewo qarrino noo daafira yannanke haransate insha Allah koye haranseemmo. Qarru kiirrummoha ikkiro seedunna jawu qarri nootaati leellanno. Jazakumullahu khairan yaw rodinke Muktaarino lainoha laino qarrubbanni shiimaati kuleyonkehu sufeyohunni kayinni wode mafitewa dangammora albaanni rodinke Muhabbi Huseenihu lainoricho shiimunni yaanno inshallah. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayirraddu baxamaano harunsaano yaw Allah baxo'ne lowo geeshsha tini injo injiiteenna millinsummo gaangaambummo kawa loworichooti ronsoommo. Ani maa laitto yitaatera qarra muslimootu hasaawate albaanni mitte coyi'rammora hasi'roommoti no. Qarru noowa hee'reennanni buuxoommorichi hee'riha ikkiro tenne gaangaawatenni konne SMM baxxiteewota Ramadaanu towaanyo yitawo qixxaawo qixxeessineenna Sidaama haqimenke fajjitu geeshshinni gaangaambummo kawa buuxoommorichi mitturichinna jawurichi hee'riha ikkiro Sidaami giddo Isliminnu berono buxanete anga no, techono buxanete angaati noohu. Berono Isliminna konne xiibbe abbite ka'eentinni konne techo woy zemenaawe mannaati yinanni geeshsha iillishshurino buxane annuwanna amuwankeeti. Techono Isliminna hakkoye tikikkiletenni amadde noori buxane annuwankenna amuwankeeti. Mama nooreeti? Baadiyyete. Mannu afaakkiwa callootu mito iddireteno fushshineenna mito madaaraahe anfayihen hanni yitannaati hidhiniha ikkiro ani laa ilaaha illallah maxxummaa ikkiro reeshsha'ya gotoo uuyye yite isliminna cu'midhe bireno cu'midhe ninke iillishshe techono ninke angaya fulikkinni ilamanke iillaa gede assite tankabaakkabbe amadde noori di du'aatete halaale coyi'reemmo di du'aatete di miidiyu mannaati di birre calla afidhinoreeti koye sidaanchu mini giddo boosaalo sasu baccichi giddo noo annuwanna amuwankeeti. Isliminnu hakkuriuu annuwinna amuwi giddo noota tenne gaangaawanke giddonni rosoommo yaate. Kuni mittenna lowo bixxilleeti. Kayinni diafantino kuni manni. Taataaha hoogge ille ba'e keere galitto yaannoha afidhukki jirono noonsakkiha oosono kaffarte gooffeenna olluuno insa baxxeenna jirteteno fulte oosono jirteno jirono amaxxono aakirano adduniyano baalanka islimina assidhe noo annuwinna amuwinke islimina amadde noori techono insaati. Tenneno ki'ne affinaraati hasi'reemmo daafiraati. Hakkiichi sae tenne harinshote giddo maa laitto yitawo xa'mora tenne harinshote giddo laoommohu muslimu maate Sidaami giddo nooti wole amma'no harunsaahunni rooreyo garinni qarru giddo qarrante no, taataahu nookkiha. Ajanna Ramadaanu dayina nafu Ramadaanu konninni ati hiittooti salaamu aleykum keere galitto keere galitta hiittooti yaannokkiha masgiidu wodho nookkiha wole uurrinshate wodho nookkiha babbaxxeyo qarri giddo noohu ninke muslimu mahaberesabe konne qarra taradda'o. Layinkimeeshshihunni sayikkimeeshshihunni tenne harinshote giddo laoommorichi giddo maati manninke manna gooriyota laoommo. Manninke manna goori keere galitto salaamu aleykum yaannoha gooriyo ati haadhe mari mittoreno dikkino ati amadde marattori. Ati amadde haa'ne marrayirichi uunayirichi tonne kiilo lemiina onte kiilo minaamine maano dikkino. Kayinnilla insara lowoha ikke noohu muslima koffiya wodhinoha illete la'a lowo guddaye ikkiteyonsataati la'noommo. Lowo guddaye muslimu no qooxeessaho mittoho wona rodiinke Muktaari kayiseyo mittu manchi mittu olliira callichu hee're wole qabalera ha're jumaa sagadate lame saate harate mitte saate gate mitte saate xa'ma yaanno. Isha dagmo maati taraawee salaasa sagadate ifxaare sinqisire hare masgidaa sagade taraawee hakko sagade masgidaa gale soodo daya noo manchuni. Kuni indoo muslimu noota nafu dafeyo manchooti. Konnira marri illete konne ninke togo muslimoota ate taantamora dangeemmo yineemmo wote jannata ehu gede asseeti hasaaweyohu dihaa'ne marroommoriraati afate calla hasi're. Onna በጣም lowo qarri no billaallate qarri wono rodiinke Sheek Abdul Shakuur kayiseyo Mittimmate qarri no, ikonomete qarri no, mahaberaawete qarri no, miinjuhu babbaxxeyo qarraati musliminke aanaati noohuna hakkichi sae kaeentinni tenne zooratenni laoommohu konne miidiyaho loonseemmo loosira miidiyahono ikkito babbaxxiteyo daawate inqisqaasera daga'ya ayeeti daga'ya ayeooti mitto miidiyu looso loosate albaanni balanxe assinannihu ati pirogiraame loosatto qixxaawo loosatto daga ayeootiro badde afate. Pirogiraame loosatto daga mayeti mageete, wedellu mageeho, gaware mageete, marichi mageeho minaamine yaannoha daata qixxaawe loosate albaanni balaxxe wodhatto. Hakkuyira ikkitawo garinniiti gowatto qixxaawo. Hattee qixxaawo miidiyu zarfeno ikkito daawate zarfenni loosatto qixxaawora dagakkira ikkitawota quxure mageeshshiri hasiisansa mayi hasiissansa yitaata hizbe'ya mageete ayeooti hiittooreeti mamano yaannoha tenne millimmotenni seekke bade afoommo yitaate yawu maftes maati qarraawo yitaatera hinge dangeemmoha ikka hatte hakka woyte kayiseemmona ani laoommori kuri. Jazakumullahu khairan yaw ayirradu daa''ataano lowo geeshsha assite daa''attanni noonna kawiichinni guma guma ikkino coye adhitanni noo gedeeti assine hendeemmohu. Anino laoommohunni mitto coyi'reemmona wole mafitewa marankera albaanni tee doyinummo yannubba giddoonni duucha woyte lowo qarra ikkinonke yitawo muslimootu. Lowo qarra ikkinonkerichi hakkii saeenna wolootu mannootino isliminna hasidhe heedhe islaamma hasidhe heedhenninni lowo qarra ikkinonkete ku'litaarichi maati? Anni amuwinke yaa xa'minoommo mannu duuchu mayitawo ati mayira diaguratto tee amma'no yinanni woyte hayi ani magano'ya yoommoha mitto magano'ya dagudheemmo yee kaentinni coyi'reemmo woyte ayi madaaraahero hanni anfeemmohena ayi daye madaaraahero yinannie. Hayi kuni gedenaa la'nummo manchi indoom Wochabbohu mayyii Bansi woradi Wochabbo olliihu ki'ne madaarae hoogiro ani tee diine'ya aana hee'reenna reyummoha ikkiro gobbaa fushshitineno tugge gotu itoena yee kaeentinni coyi'rinotaati kuleyonke. Wole qarqarturano hattono Borrichaho geercho mitte seeda diro isiliminnu hee'roomma galte'yano isiliminnu aana heedhe ooso akahe kafarte gooffeyo qarrame kaeentinni callicho atootaakkiwa kowiicho hee'reemma yite bayichonke sai leellishshonke yaate heedhawo bayicho xa waajjeemmahu ayi madaaraho yineennae mannu madaare daratina yee kaeentinni qarqartote noo manna ku'loomma yite kaeentinni daye madaara nafa hoogiro gotono tungeennae baxi geano ikkeenna isiliminni'yara kaajje uurreemma yite kaeentinni hasaabbeyo hasaawati la'noommohuna xa killilete deerrinni uurrinsha dinonke qoqqowu deerri hakkii saeenna daawa isiliminnuwa beteley muslimootu gawajjantaahu muslimu madaaramiyo bayicho dangi ka'neentinni assa hoongayi daawa wolootu assidhawo bayicho Hakkuyi gari albaantenni agare salaame ha'ne ka'neentinni Abdushakuur widoo qolle woshshiteenanke marre mitte geercho callichose callicho noota oosose kafarteta marreeti madaarroommohu. Hakkiicho assinoommo daawo hakko assinoommo wossanantino astewaatsonni loworichooti la'noommo. Hakkii saenna albaanni ani macciishshoommo Wondogenetete woradira Wondogenetete woradira muslimtichu reyino bayicho mannootu ani macca'ya macciishshoommo. Hayi togo assite ka'eentinni dagge ka'e wolootu togo assine madaarra'nentinni mayira ninkewa didagginanni ninke faayya gede assine amande madaarreemmo'ne yitanna macca'ya macciishshoommo. Akkawaawera kafareyo mannu hakku gedensaanni jawaho. Koyenna konneetina ayi haranchunni yaw hasaambe digunday hasaambe digundayiho qarru Sidaami muslimuhu jawanna jawahona ayi koye kayinsummo hajora mefte maa ikkituro woyyawo maa maa loonsiro woyyawo yaannoha haranchu hasaambeenna macciishshaanonke widira hasaambeenna hakku gedensaa hingeemmona ayirradu macciishshaanonke yaw hasaambay hee'noommoti kayinsay hee'noommoti koye Ramadaanu ziyaara yine SMM Sidaami Muslim Miidiyanni assinummo doanyo dodama giddo la'nummorichi maati qarrubba nooti tirossa abbineemmo mafte maa loosa hasiissanke sunfe ka'neenti yaanno hasaambay hee'noommo yaw ayirrinyuyi harunsitinanke gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne xa qaxxita'neemmo te ka'u hajora mafte maati yaannohunniitina jazakumullahu khairan Abdushakuur widoo jammarreemmo inshallah. Shiima maftete marammora albaanni mitte kayise sa''a baxeemmo. Wona altamo kayise saeona hakkiicho manchu hatti addaati noohu mittu manchi tinose hulate woradi bantiwaatu olliiraatina mittu manchi noosikki manchooti marre ka'ne jawa geeshsha daawa danchu garinni alhamdulillah hakko barri gede mijjaenna injee degenniyonke yaa dandeemmo injiino garinni daawa adhiyo roduuwinke wole amma'no harunsaano no danchu garinni macciishshitiyonke teeti hakko barra dassi yaanno jawa geeshsha hattee daawa assinummo gedensaani hakkuyi kawa Ane hasaawisioe manni kiiro diafi'rino mannaati yaa dandeemmo. Kiiro afi'rinokki mannaati. Hada ki'ne togo bashshu giddo'ya ate gibbawo ayeti islaama gibbawonke giddonke. Hada isi islaamu togoohoni hakkuyi kawa giddo'yara eoe ikkeworichi giddo'yara e'e fula giwe nooe. Wallaahi hatto yee coyi'rinoe mittu manchi. Ikkeworichi giddo'yara e'e fula giwinoe hakkuyi kawana ati ane hasaawisie yaanni hasaawisinoe manchino. Na islaamumma dileeltino mannaho islaamumma maatiro islaamumma hiittoohoro dileeltino. Islaamumma maatineeti la'ne la'e noohu wolu manni islaamumma duuchawa noo gede wonanku roduuwinke xawissanni noona. Islaamummate mayimma afinokki manni islaamu maati konne koofiyya wodhe harawo manna baalanka maa asse diyo kiilaancho bitaamo na mannaho digimte loosayi harawoha calla asse. Konnira lawishsha kayisate hasireemmoti tayixeni layinki dirootina da'wa ha'nammora Abarraho Abarra Bongoodo daawa hadheenna fulate woradira Awarra Atiila yinanni basera Daarra Otilchu woradaatina giddoo hige tayise haranni mittu manchi Kadiir Huseen yinannihu Huseen Kadiir yinannihu afwan hakku manchi haranni mittowa waa huucci'rawo doogote haranni arrishshoho da'wasi harayino lekkate harayino wona kakkayissino hajo muhabba kakkayissi hajo giddonni mittete motore guddawori islaamumma amadino manni wona isi kayisinohu maati yiinonke angasi ajjawo mannaati yaannotenni masse xaadisate hasireetina hakku manchi waa huucci'rara mare kae mittu manchi waa eennasi waa age fulaa woyte hayi ninkera bita loosiisara abbiyo konne mancho yine olluu manni fule gane hakkoye mancho lekka hiqqi. Hakkoye mancho lekka hiqqeenna hakkiinni kisete geeshsha ha'neena geerru fulte geerru ledo hasaambe roduuwinke kiristaanu amma'no harunsitaari ledo fulle hasaambe sase qaxaro hasaambummo gedensaani sase dinye hasaambeenna hakkoye coye tirate geeshsha iillinoommo. Hakku mayino ayidunku fule qaxxae 11 kume birra qaxxaeena manchoho hakkiinniiti agurre hingoommohuna hattoo hattoo qarri islaamu wolewa adda hee'ratenni islaamu mayimma afa hoogatenni kaino coyeeti. Konnira kayinni xa wonaninte gede mafitete widira hingummoha ikkiro konnira umisiranni maati isi kuni isi umisi mayira afaminummoha ikkiro islaamu mayimma afa hoogate islaamu samme afinohuno xaaxire goxatenni fule kaeentinni iso tooto leellisha hoogate daawa heedhuwa wi'la heedhuwa iso tooto xawise leellishatenni hattono togoo miidiyi hee'reennanke televizhiinete shiqanna islaamu mayimma afu sidaamu afiinni islaamummate mayimma islaamummate islaamumma maatiro mannu afa hoogatenni ashshagame no islaamumma ashshagante noona difultiyo ashshagameo uduunnicho giddosi maatiro dianfayi aaniidosilla la'ne hakkuyi gede aaniidosilla la'ayno wolu manni giddosi afiyokki daafira kuni qarrino hakkii sae wona kakkayisate hasireemmoti irkote hajo Maganu wolqa uyinosi manni Maganu dandoo uyinosi manni du'aatanke irkisawo gede du'aatu hee're qaraeohuno xa diinete umosi aannohu no. Hakku hee'renni wolqa hoogiho. Wona muhabba yaanno hajonni kaeehunni wolqa hooge minesi hee're dheertire hare kaeentinni egenno heedheenasi dheertire hare daawa mannaho sayisate humna ajatenni minesi gatino manni jawuno. Konnira irko hasiissanonke. Konni albaanni Maganu lubbosira araaramo aye woyteno kayinsanni hee'neemmo. Sheikh Haji Hussein Ulfaata yinannihu gobbankera lawa jawa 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 lawishshaho xa koye hee'noommo olliira widooni battore xaaxeessa sululaho baxxeyo bayicho sululaho yinanni basera masjidda hakkoye isi mineho wonanku ziyaarre dangumo masjidi hattono duucha masjidda mineho dalleyaho mineho baxxiteyo bayichora masjida mine harayi noonke isooti xaano mittenke lubbosira Maganu ati araaramisi loososi Maganu ati baxi sa'a baxeemmo hattoo manni wolu kaa'laankeho isi akira kawa baalanti uurritewo du'aatu tashjii'a assa uurritewo kakkayisa du'aata kakkayinsayirichi uurriwo hodhishsho mannu da'wa assaahu qur'aana qaraisaahu ta'liima diinee assaahu wonaneemmo woxxaate wedella gamba asse kae rosiisawo manni konninni ajewonke daafira irko hasiissawonketi leeltawo haranchunni seedisano seedisayi noommona konne lawawo yeemmo ane Taqaamu uurrinsha hayyittaa wona uurri wedellu hayyittaa wedellu. Wedellu wedellu hasiisawo wedella xa lawishshaho tenneetinku ninke hananfeeti hee'noommo lawishshaho xa Ciroone woradira Ciroone quchumira Nuuri masjidira wedella gamba assine ka'neentinni borreessinoommo gamba assine borreessineenna indoom teyo qidaamete teyo barrira wedellu ledo hasaawu nooenka hashsha dawwoleeti sayisoommohu lamalate sayisoommona hattono dallehaho mare kae hasaawise borreessitine gamba assitine mitto barra gamba assitine gamba yitine barra woshshe''e hasaambeemmori no yeeti noommohu hattono kakkayinsanni hee'noommo wedellu mimmitisi mimmitisiwa gamba yee hasaawe ninkera shoolu woradi da'wa noonke gamba yite hattee da'wate giddo kayinse mitto ajanda assine kayinse hasaamboommo wedellu hajo Maganu baxosina Haji Umar yinanni manchi kayise kae abbino hajo aana kayinse hasaambeenna tenne hajo qurinyite kalaqate ani digoxeemmo yeemmohunniiti balaxe masiidi'yara woy ani imaame ikke kae sagashisheemmo masiidira hananfe hakkii qaxxalle dalleyaho hananfe hakkiinni diriirsinanni lamala lamalatenni woxxaate gamba assine hasaawinseemmo yine adhummo. Mayinni? Woxxaate uminsa uminsa kaajjitawo gede Lawishshaho xatti Nuuri Masjiditti uminsanni maati ishi gamba noommo gamba yitinina maa hassa hasiissaa'ne yinummota hayi mulla gamba dineemmona juma'u kiironni onte onte birra wodha noonke hattee wodho aana gamba yinummoha ikkiro dibabbaxxineemmona yitaahunni hattoonni sumuu yiteoti leeltaahu. Wolewiino baalunku gamba yine ka'ne hattooricho kalaqi'ne gamba yineemmo. Gamba yinummo gedensaanni kayinni koye ninkewa calla gattawota ikka dinonkena woradu deerrinni no hatto sira fatsaame woyim loosu harisaano woradu deerri umo woradu deerri hananfe baalante masjiddanni lawishsha woradu giddo xa Ciroone woradi giddo lamalu lamalunku mitto mitto mancho adhine lamalunku woradu deerri massaggankere ikkiteenna hakkunnino tenne woro woradi ledo xaaddawo gede assine hattoota hananfe ka'ne gambooshshe hattooha kalaqi'neemmo yine hatteenni hasaambanni hee'noommohu. Allah baxoonsana konni garaati. Jazakumullahu khairan rodiinke Abdushakur Abdulqaadir dancha mafteeti. Hakko calla gata dinoosetena yaw daa''ataanonke wole woraddarano nooti wole masjiddarano nooti togoorichi loosamiha ikkiro dagankera horo aanno yaannohunni bixxille adhite loossuro danchaho yeemmoti nooe. Jazakumullahu khairan. Yaw mafteewa hinge ha'nanni hee'noommona rodiinke Muktaari Kayisaawoti wona ka'u qarrubbarano ikkito wolootahono ikka hasiissawose mafte maa loonsirooti maa assinirooti yaannoha inshallah haranchu Bismillah wirrinne hingoommaate maftete widira hinge ha'nummoha ikkiro wonani fakkaasoommote bixxilleeti wossane bixxilluwaatina Ustaaz Abdushakuurino bixxilluwattera xawishsha aate mokkoreyo. Mafte yinummoha ikkiro mafte umihunni ninke mitto ikkate Sidaamu muslimi babbaxxeyowa noohu baalunku mitto ikkate jawa ikkikki shiima ikkikkinni mafte mitto ikkinummo gedensaanni loonseemmori loworeeti yaate. Laankihunni wona kaasummote masgiidda laeyotenni masgiidu Sidaamu qarqartora woy ajeti leellaahu yetewosane masgiiddate afantaahu hakku masgiidi afamihuwa fafe dayeti mannu sagadaahuna akkawaabesira hee'roha ikkoommero lede jawaataho huneetaati noohuna masgiidaho base eemmo yaannohu kiiro dafireyo gin masgiida minaahu fiqaadanya ikke loosa heriro inshallah ninkeno xaadinseemma ikka alamete noo muslimi baalunku alba'ne woyim xa la'nanni hee'noommohu dancha sokkaati noohu. Wole akkawera noohu muslimu roduuwinke baalu albansa Sidaamu widira qolte nootaati la'nanni hee'noommona inshallah konne ledde qaxxaltooti yineemmo. Babbaxxitino akkawera masgiidu hasiisaawa iillinsheemmo'ne massineemmo'ne minate fiqaadanya ikkitinayiri inshallah base qixxaabbinoti wofqete aara qixxaawehu kiiro afi'rinokki daafira wonenummo mittu manchi woy callisino yinummohu ani baatto'ya konni ka'a masgiidaho eemmona fiqaadanya ikkoommona minaaho hee'riha ikkiro yaannotaati woreehu minaaho hee'riro inshallah gatte base geeshshano iillisha dandiineemmo'ne. Hakku sa'uta annuwa hooggeyo ooso lowoti afantaahu lawishsha Batturu xaaxeessu qawalera tenne qaxxaltaa qawalera la'nummoha ikkiro kiiro afidhinokki oosooti afantaahuna kaa'lo dinonsa. Wolewa addarajaajjate annuwa hooggeyo oosora yineenna addarajaajjatenna woyim kaa'lo noona kawa hinge la'nummoro Sidaami widira kaa'lo afidhino. Alamete heedhino muslimooti baalunku yataamootu noo akkawaawera wolewa iillitininte gede kawa higgineno iillitinanke gede yitaa sokka'yaati maftete widira hatte dhaansa dhaa'meemmo. Saakkihunni kayinni jajjabba annuwanna amuwa haqime hooggiyore alamete hee'noommo Sidaamu tawollaaje woy Sidaamu muslimeno ikkiro wolootuno kaa'linonsa. Base hiikkooti ya qarru batidho yina ninke leellinsheemmo'ne inshallah kaa'linonsa yitaa sokka nooe. Saakkihunni Ustaaz Abdushakuuri Kaasiyoti woxxaatete addarajaajete woy woxxaate mitto ikkite ka'ate Sidaami baxxewo baacho woy Batturu Xaaxeessu woy Sulla yinaawa woxxaatete addarajaajete jammarroommo. Xankaarra woxxaate muslimuuti umise wodho nooti umisenni umose marra'aati kalaqanto inshallah hatti woxxaate hattono Batturu Xaaxeessu Horete yinaawa masgiidira hattoo woxxaate kalaqantewo kalanqoommo yaate uminsa addarajajetenna woy uminsa wodho noore qaxxalta masgiidano hatto ikkita inshallah suffa hadha wolewa heedhinori Sidaamu muslimi miidiya macciishshaanonna harunsaano baalunku Sidaamu akkawaawera woy masgiidu noo akkawaawera heedhinori woy masgiidu giddo heedhina woxxaate baalunku addarajajete'ne baalunku jawaachishshe yineemmo. Mayati mayatewa labbaahu woxxaate labballuwa jawaanto mitto ikkino cu'minumo gedensaanni diinenke afamanna woy leella dandiita. Mitte lawishsha assumoro saammintete albaanni Harbagoonu woradira mule noo tullo maati yinannite? Hafuursi tullo akkawaawera muslimtichu mittisinna annuna beettu heedhaa akkawaawera amasi Maganu albira hadhe wi'la mare iilla dandoommattina Allah araaramosena. Hatte akkawaawera muslimu hee'rino degenna mittinsa annunna beettu noowaati amansa Maganu albira hadheyo daawa hattonni wona yitininte gede daawa mit umi barraati hatte akkawaawera daawa assine degenninoyi. Daawa hatte aanaani mereeroho koofiya woy kephete yinayirichooti wodhe noommohuna muslime afeehu dino mereeroho ofolle noommo. Mannu macciishshaa gari jajjabbu kiristaanu roduuwinke annuwinke macciishshitaano gari lowohunniiti macciishshitaanona mereeroho mittu manchi daye ikkino hasaawa hasaaweenna ho'li mereerinke Maganu qaale macciishshinanni hee'noommo dancha Maganu qaale macciishshinanni hee'noommo hoolittonkena yite hanqitohaati laoommohuna hala'ladu islaame leellinshenna woy islaame hajajjaare kulloommona xawinsoommoha ikkoommero wona yinanni qarri lawishshaho wona yinummo qarrubba mito diwaamma'ninanni tenne akkawaawera dino ani ilamoommo lophoommo akkawaaweeti kiristaanuno muslimuno mimmitonsa gamba asse amaxxe noo akkawaawenna mimmitonsa madaara akkawaaweetina fanfe la'nummoha ikkiro gin hatto qarruuti afamaahuna hakku qarru hatto ha'ne mitiri muslimu woy reyannowa daawa heedhoha ikkoommero wona yaannohuno baalu agure gaa betele caana assaa yineemmohu muslimu aana woy anna amate caana assaa yineemmohu wolewa ikkikkini oosonsaati. Oosonsa kiristinnu amma'no woy wole amma'no widira higgaa wote annanna ama caanana woy agurte higi yite assa gaddaddanna ninke waammummo ikki awaama yitaa sokkaati la'nanni hee'noommohuna hakkurino islimina taraddae annu amma'no gillete umisiraati amma'ninohuna tenne assitinanni roduuwinke kiristaanu roduuwinke woy tenne aani agurtine higginanni gede sokka'ya sayiseemmo. Qaxxaltaata ya woleho iddile eemma. እሺ ባረከላሁ ፊኩም። ያው አኒ roduuwu kayisewotera ያው መፍትሄ ሀሳቤ yitaate roduuwu kayisewota wo'manta insa coyidhuta like assoommo ise galagale hige indegena coyira hoogate yaate yanna haransineemmo gede yaatena baxxinohunni lede axxanaakara hasireemmo rodiinke lamunku coyidhino ያው mittimmate masajiddate noo roduuwi woxxaate mayiti labbaahu mittimmansa jawaachishshe ka'e aderejaajete biifisse qarraataamonsa hakkuyi masgiidiya insa illa noonsa kuu'i hakuu ilano kuu'i hakuu ilano hatto assine shaashine gin kayinni mittee loosiissaanke hajora mitteenni loonseemmo gede wo'munku sumuu yiiha ikkiha ikkiro dancha ise lede raayateeti. Hakkuyi gedensaanni ani qarru kuni wona kiirre ka'nummo sa'nummo qarrira በጣም lowo qulfe qarraati yee kaeentinni xaqqasa hasireemmohu maati rosa hoogate rosu qarraati woy isliminna huwata hoogate qarraati. Konnira iillishonkehu buximate iillishonkehuno dagoomitte heeshshonni qacce fulleemmo gede assiyonkehuno poletikaawe heeshshonni qacce fulleemmo gede assiyonkehuno isliminna buuxa hoogate qarraati ninkera noonke. ስለዚህ amandoommo isliminnu worqetena alamete sistemeeti isliminnu alamete biddishshaati. Manchu beetti heeshshosi hiitto asse massaga noosi ilamehunni reya geeshsha hara hasiissawo doogo hiittoote yee kae isliminnu manchi beetti kiristaanano ikko muslima manchu beettunni gobbaanni saadanna muro umosenni hiittoonni tenne alame hiittoonni anqasaaqasanna tenne alamete giddo kalqete giddo hiittoonni milli yaa hasiissaaro isliminnu suude worino baalunku. ስለዚህ quraanu dirroohu kodi muslimoota callawoti coyenke aana quraanu manchi beettira dirriyo hasirittoro kaffara dandaatto hasirittoro sallama gin quraanu dirriyohu ate massagaraati dirriyohu quraanu manchi beetto massagadeeti dirriyohu tenne doogo harittoro ba''atto tenne doogo dayittoro gatatto yaanniiti quraanu coyiraahu quraanu hasaawaahu konneeti. ስለዚህ coye wolewa giddora hinge ha'nummokkinni isliminna konne worqe ikkinoha alame soorrantehu isliminunniiti. Awuroppu xagge la'inanni ikkiro isliminnu maati Nabiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam isliminna haaru garinni rosiinsara albaanni Awuroppu hinko difiqiqiranka ነበረ Awuroppa ዩኒቨርሲቲ dinonkan ነበር Awuroppa xagge dinonsankan ነበር Girikenna Roomu እኮ mulensa noo baharira yowolo wodhite hara didandiitawonkanni ነበር qaccete qacce hara didandiitawonkanni ነበር Quraanu mayyi fasiru fil ardi ako baattote aana ha're Allah kalaqama la'e rizqe'ne hasidhe yaannoha konne kalimmatenne ayatubba toroggonte ara insa qaali widira qolte wo'naala jammartu gordu godowire daffeonkanni ነበር kuni የጠፈር ምርመራ ምናምን ያሪcho daffeonkanni ነበር gordono fultu ጨረቃ ምናምን ምናምን fultu kuni baala lopho alame soorrantehu quraanunni ninke ደግሞ quraana anfoommo yine ka'neentinni iso woroonni wodhine aanaho ofolline Aleenni caate qama'neemmo woyte dawwaxa dawwaxa awuna haranchu sokka'yalla adarate adarate eeggote rosu aana jawaanto rosu aana jawaanto isliminna buunxo isliminna yineemmohu ko disagade disoome dikofiya calla umo wodhe agurate isliminna yaa mannimmakki massaggawo sisteme biddicho ikkino daafira isi tini mannimma massaggawo sisteme hiittoote yine isliminna ronso isliminanke buunxo isliminna buunxummoro dibuunxeemmonka isliminna buunxeemmoro galaltanyoota dikkineemmonka politikuy isliminna buunxoommoro mahabiraawete galaltanya dikkineemmonka isliminna buunxoommo ikkoommero alame koye awawa tattayinse awawa su'niissi'nanni hee'nanni gedee heeshsho hee'neemmonka isliminna buuxa hoogganke konni deerriraati iillishshonkehuna isliminanke danchu gari buunxo timirtenna isliminnu baxxinoha dikkino sayinse bayoolooji kemistire fiizikse jiogiraafe minaamine yinannirichi kuri isliminna umisi babbaxxinore dikkino baattote daafira baattote ofollo daafira ikko quraanu hasaawaho kiimiya hasaawaho kemistire quraanu giddono sile siwiiluyire hasaawaho suurano siwiiluyiti quraanu giddo suuratul hadiid no አይደለ እንዴ ቁራ siwiiluyire hasaabba fiizikse amaritto ikkiro siwiila itto asine loonsaro qaxaqqanxe loonsaro minamine kulta quraanu gobba fultiyooni bayoolooje no manchu beetti hiitto ikke siraho hiitto ikke xiwamaho hiitto ikkeeti akkamamaho minamine kemistirete አይደለ quraanu hakkoye hasaawa እንዴ ጂኦግራፊ አቀማመጥ እኮ ቁርአኑ ሀሳባህ ጉላህ አቲ ተማሪ ማይ ቀራ ፍሪዮ ግን ለተማራቶ ማና ጠቀማቶ garinni konne ikkeo daafira kuri akadaamikete aana no muslimu woxxaate jawaatte kuri ibaadaate fiqal ibaadaate yinayrichi aana allaha magansi'nay doogo aana no sagadate soomate aana noorichi aana no muslimu woxxaate jawaata hasiissawo politiku ግንዛቤ no afira hasiissawo politiku haraama dikkeo politiku ደግሞ shibbire dikkeo politika yaa massagatenna massagamate ስለዚህ ate massaggaahera hiitto ikkite hajajamattoro afa noohe haqimekki fajjitiro kayinni massagittoro ምን ችግር አለ? qarru dino ስለዚህ kuri uunu afa hasiissanke ninke galaltanya fulle politika insara daddalo maaho marichicho maricho ani caaticho'ya safficho'ya du'aycho'ya galeemmo yitanni diine nassareemmo ilama'ya ilama islimina sayiseemmo zebetete mittore xaqqamaare dikkino konne ikkeo daafira haaro menfesenni haaro simmeetenni haaru ganinni ronse ka'neentinni diinenke ninkeno horonsi'ne daggawo ilamara hakkuyi baccichu giddo heedhe sayissu annuwanke diine adhinummoro ninke kayi baccichu giddo fulle woyyaaweyo basera hee'ne woyyaaweyowa loossaa gede ka'neentinni akeenke oosonkera diine astalallafa noonke yitawo rosu aana adara rosu aana adara rosu aana adara eeggooti yeemmo aneti ise Jazakumullahu khairan roduuwinke yaw jeefote widira hee'noommo ayirraddu daa''ataanonke tenne tenne qixxaawo shiqinsha hee'noommo'nehu babbaxxiteyoota Ramadaanu ziyaara SMM Sidaamu Muslim Miidiyanni Ramadaanuta towanyo assinanni hee'noommo korkaatinni te qarqartora dangoommo kawiidi woradi Burru woradinna Arbagoonu woradi mereero baarre buusi hunda akka qarqartora hee'neeti loggitu lagira baarre buusi hunda hee'neeti tee qixxaawo ki'newa iillinsha hee'noommohuna xaphoomunni xaphoomunni Sidaami muslimira aana noo qarri jawaho. Ikkonoomete qarri no, egennote qarri no, mimmito kaa'lamate amadamate qarri no, diinete daafira mitteenni halame loosate qarri no. Koye qarra tirate halamme tira dandiinanni. Gillesinni mannu mittu mittichisini umi meessisi tira dandaanno. Loosirate isliminnu hajajawo loosirate hajajawo loosirate jawaante loosiratenni dureessa ikkine muslima ikka dandiinannita afe egennaamo doktera ikkine ka'neentinni muslima ikka dandiinannita afe isliminnu koye hajajawoha ikkinota afe loosira hasiissawo mittimmatenni tadaraajja'a hasiissawo uurrinsha heedhankera hasiissawo masgidu masgidunku uurrinsha woradu woradunku uurrinsha zoone heedhuro albillittete zoone zoonenteno uurrinsha qoqqowu deerrino uurrinsha heera hasiissawo yinanniti ka'eyo roduuwinke xaphoomunni hakkii sa'eyooti koye geedheyo lowiddaannu annuwinke laa ilaaha illallah cu'mire noo mannoota waajjishiinsha hee'noonke qarrammoommohu mereerinke maatenke kaeyo kafareyo manni maadaraahero la'neemmo assaadahero la'neemmo yinanni hee'noyi qarrinke qarri noonke yee kaeentinni ku'layi noohuna koye qarrirano qoqqowu deerrinni daawateno ikkeenna koye mannoota qarrantiyo mannoota marre ka'neentinni kafanonsa hirre hasiisawonsare kafanote hasiisaworicho assine marre daawa assine madaarate uurrinsha hasiissawonke yaate. Uurrinsha hasiissawonke hakkoyeno hasaambeemmo astewaatsio assitawonke macciishshaano yine ka'neentinni wodanunni hendeemmo. Qoqqowu deerri assinummoha ikkiro daawwa Hawaasinni hee'ne wolewa marre ka'neentinni daawwano assine madaara hooginoha qarraminoha salaatu danchu gari salaante ka'neentinni janaazaho hakkuyi gedensaanni danchu gari madaarre sine siraate wonshine hasiisiha ikkiha ikkirono sasu barri geeshsha daawwa takataattayi heedhawo gede assineemmo huneeta inshallah hasaambe tee aggaxaami hasaambe macciishshaanote egensiinseemmoha ikkawo. Ayirraddunna baxamaano harunsitinay keeshshitiniti baxxitewo qixxaawonke koyeeta harunsitinita labbaahu wole yannara wole qixxaawo adhine ka'neentinni shinqammo geeshsha Allah subhanahu wa ta'ala keerinna baraari baxilli heedhinoya baalankawa ikko'ne yinanni kowiicho gundeemmo. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.